Hey guys, welcome to my YouTube channel. So guys, pini video banai kimi lo lapen ke kadokave sitame neli channel along subscribe on subscribe tha, like tha, share tha kadokave ta de ho. Oh, so guys, pini chethan dam alam abangke content abangke ilitum ko-an arni pen nelitum Raju Rongphar film sitame theklong der ding pilo, lasi back to back ilitum kachinghon nei Raju Rongphar film sitame ilitum lengpon nang prang po lapen ke kelang long ke ilitum kachinghon nei Artist Production YouTube channel along sitame ilitum langpon nang prang longpo, lasi kadokave ta neli ke chonghong-ik koklo labangso film kelang aphan ke jo lapuson lo. Lasi labangso a film amen ke ilitum ta chinilo kadokave ta atok ano sitame ilitum theklong holo. To, tangte than nang labangso film amen ke kopai lote Longji Ok Kethe pu film sitame ilitum artist lasi kadokave ta ilitum support nang, like nang, share nang. Lasi ansi ilitum millions pre do nang, views pre do nang, lapuson lo ya. Lalo, lasi itum ta ansi bor-idun nangpo, lalo jo, share pidun nangpo jo. Lasi hedi, itum labangso film chepardon theklongji labangke Malin, actress pen angbong pen Malin Tissopi dopo, lapen ke actor pen angbong ke Bonglong dopo, Dikha Majan dopo, lapen kaprek kaprek do labangso film chepardon atum hedi, lalo jo lapuson lo. Lasi hedi, labangso film ta langme-o lasi itum chonghong padar pin pen itum chonghong nang, labangso waiting nang kadokave ta lasi kelang aphan extra step lo neli kelang aphan ning sap ekdom chonghong-ik ding lo lalo jo. Nanglitum tame labangso film kelang pen itum ansi itum share pinoi, millions pre dun nangpo, ansi millions he, millions si nang itum ilitum ta hedi lalo. Lasi kadokave tame labangso film non YouTube channel along release dapo, lasi kadokave tame itum chonghong-ik prong nang, lasi kadokave tame itum support nang lalo jo. Lasi pini video abang itum thangme kurvangthu, lasi next video chetong tha nang, chingki tha nang de ho. Bye bye.